Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais txog ib txoj paj huam uas yog ib tug niam hluas nws muab tuaj thiab. Yog ntawd thov sawv daws los nrog kuv mloog thiab los nrog kuv koom ua ke. Zaj paj huam ntawm no muaj lub npe hais tias kuv tsis yog tus koj niam xaiv. Yog li ntawd thov sawv daws los nrog kuv mloog thiab los nrog kuv koom zaj paj huam no ua ke na. Tu siab kuv tsis yog tus koj niam xaiv, koj niam hais tau tu kuv siab, txhob cia siab yuav tau yog koj poj, koj niam coj koj mus muaj tug, vim kuv yug los rau yim Hmoob puag, tsis cuag luag yim muaj suab npe, kuv thiaj phem txhua tsav txhua yam, thiaj tau plam swb koj os mog. Kuv tsis yog tus koj niam ntshaw, kuv no txawm hlub koj yuav tuag, los tsis cuag koj txheeb koj ze. Kuv no ces swb tau txhua tsav yam, wb thiaj plam thiaj swb cov laus, mus tsis tau vim kuv txom nyem. Koj niam cem thiaj txiav tuag nthi, koj niam tsis pub wb sib yuav, koj niam dhuav peb xeem Hmoob dhau, thiaj tsis tau los nyob ua ke. Kuv no ces tsis zoo cuag luag, vim niam txiv pluag lub neej poob qab, neej poob qab, kuv thiaj tsis tau yog koj khub. Txawm wb sib hlub los thiaj tsis sib tau, zoo tsis npaum tus luag cia siab, ces kuv thiab koj wb thiaj sib plam, thiaj tau zam hau kev deb deb, ces cia seb puas muaj lwm tiam, seb koj niam puas nyiam kuv los ua koj nyab. Cia rau lwm fab lwm tiam lawm xwb, seb koj wb puas muaj txoj hmoo ho puas tau los nyob ua ke, los hlub rau lwm tiam tom ntej. Seb luag tej ho puas txwv txiav, tsis pub koj wb sib yuav lawm xwb os me nraug Hmoob. Ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom saib sawv daws, zaj paj huam no kuv tsuas los muab hais xaus li no xwb. Thiab kuv thov muab zaj paj huam no fij mus rau cov niam los yog cov txiv uas yus twb muaj tub muaj ntxhais loj loj lawm, yus yuav tsum tsis txhob txwv txiav lawv txoj kev hlub. Txawm hais tias tus muaj thiab tus pluag los yus yuav tsum tau cia raws li ntawm yus tej me tub me nyuam txoj kev xav los yog txoj kev ntshaw. Tsis txhob hais tias yus muaj nyiaj ces yus mus xaiv tus muaj nyiaj nrog yus tsev neeg, yus txom nyem ces yus ho yuav mus xaiv tus txom nyem nrog yus tsev neeg. Tsis txhob xav li ntawd. Txoj kev sib hlub thiab sib nyiam nyob rau ntawm cov hluas lawm, ces yus yuav tsum tau cia raws li lawv txoj kev xav los yog lawv lub siab ntshaw. Tsis txhob mus txwv txwv txiav lawv, muaj ib txhia mas lawv txwv thiab txiav heev, txog thaum kawg ob leeg thiaj tau pais noj yeeb noj tshuaj tau tuag los yog tau tag sim neej. Thaum ntawd yus tsis yog hais tias yuav poob lub kua muag xwb, yus tseem xiam yus tej me tub me nyuam mus nrog lawm thiab. Yog li ntawd thaum kawg no kuv thiaj tau muab zaj paj huam no coj los xaus li no. Thov ua tsaug ntau rau cov pab mloog thiab, thiab thov sawv daws pab tiv tas kuv tus YouTube no mus rau lawm yav tom ntej. Thov ua tsaug ntau.